Agogo Abrahamu Msusa aupeza moyo, amayenda akufunafuna kumene kuli mtanda wa Yesu, tsopano aupeza. Pa imfa ya munthu aliyense, Mulungu amatilowetsa mkalasi kuti tiphunzire kanthu. Poyamba, kuchokera ku mawu a Mulungu amene timamva pa maliro ake, komanso kuchokera ku moyo wake. Choncho lero pano agogo Abrahamu Msusa amene agona apawa atiyitana kuti tilowe mkalasi, ndipo tonse, wophunzira, wosaphunzira, wotchuka, wosatchuka, wolemera, wosauka, tonse tili mu standard 1. Kuchokera ku mawu a Mulungu, ndikanakondwa titenge maphunziro awa kuchokera ku mawu a nkalata ya Paulo Woyera yachiwiri yolemba ku mpingo wa ku Korinto, mutu 5 ndime 1 mpaka 10 amene tawerenga. Tikuphunzira kuti tizikumbukira kuti ndife msasa chabe, ndipo tsiku lina aliyense mwa ife adzafa ndi kusiya msasa umene timanyadirawo, ndipo adzaweruzidwa malingana ndi zimene iye anachita pamene anali moyo. Mu Salimo imene tawerenga, Salimo 23, ikutilimbikitsa kuti chikhulupiriro chathu chonse chizikhala pa Mulungu, osati pa anthu kapena pa zinthu. Ndipo mu uthenga wabwino mmene tawerenga, Ambuye Yesu muthenga wabwino mmene tawerenga monga adalembera Yohane Woyera, tikuphunzira kuti Ambuye Yesu ndiye moyo, ndiye mwini moyo wathu ndiponso mwini wa moyo wosatha, ndipo amene akhulupirira iye, ngakhale afe kuthupi, adzakhala ndi moyo wosatha wa uzimu. Choncho tikulimbikitsidwa kukhala achikhulupiriro cholimba mwa Yesu Khristu mwini moyo, amene adzaukitsa onse amene amukhulupirira iye. Moyo wa malemu agogo Abrahamu Msusa, amene tamva kuti poyamba anali shehe ndipo dzina lawo la Chisilamu anali Hasani, che Hasani kuchiyawo kuti usatiga iyo. Tikuphunzira zinthu izi. Kwa ine, pamene ndamva mbiri ya Abraham Hasani Msusa, chinthu choyamba chimene ndachiona ndikuti chifundo cha Mulungu nchopanda malire. Chifundo cha Mulungu simungathe kuchimangira mpanda. Zimene zimaoneka kuti ndi zosatheka zatheka. Komanso kumoyo wa agogo Abrahamu tikuphunzira kuti pa chisankho chilichonse chimene tikuchita pa moyo wathu wauzimu pamafunika kutsimikiza ndi kulimba mtima. Tinakondwera kuti Ambuye Msusa anatsindikanso pamenepo ndi kulimba mtima kuti chimene ndasankha ndi ichi, ndipo chimene ndatsimikiza kuti ndichite mmoyo mwanga ndi ichi, ndipo osabwerera mbuyo, osayang'ana kumbali. Ndipo potsiriza moyo wa agogo agonapa Abrahamu Hassan Msusa, tikuphunzira kuti anthu azipembedzo zosiyanasiyana. Tizikhalira limodzi mwa ubale ndi mwamtendere, polemekezana, pokondana ndi pothandizana. Pa za Mulungu palibe mpikisano ayi, koma mgwirizano. Kwa ine ndinaziona zimenezi malingana ndi mmene Ambuye Msusa ku zaka zawo zoyambirira unsembe mpaka na tsiku la kuzozedwa uepiskopi anakhalira ndi agogo Abrahamu. Agogo Abrahamu anali shehe, Ambuye Msusa ali wansembe anali mwalimu, ndikhulupirira choncho. Tsopano abishopi tikanene kuti ngati shehe, chabwino. Koma ine sindinamve kapena kaya kunyoza kaya kudandaula kuti o bambo anga ayi. Akavutika amayendera, amacheza nawo limodzi, awo ushehe wawo kumayendetsa, awanso umwalimu wawo ujeni ushehe wawonso kumayendetsa. Palibe chifukwa choti achisilamu ndi achikhristu tizilimbana, tizitsutsana, palibe. Ndikuti anthawi pa Chingerezi tinganene kuti there shouldn't be any competition, no competition in religious life, in spiritual life, but completion. Inu achisilamu mukupanga izo, ife akhristu tikupanga izi, tiyeni tilumikizane tikweze Malawi wathu, tiyeni tigwirizane. Tiyeni tiyambe ndi mawu a Mulungu. Paulo Woyera mkalata yake ku mpingo wa ku Korinto watikumbutsa kuti thupi limene timakhalamo pansi pano lili ngati msasa chabe. Funso kwa inu ndi ine ndilakuti, kodi timakumbukira kapena tinene kuti timakhulupirira kuti tsiku lina tidzafa? Kodi timakhulupirira kuti chuma chonse chimene Mulungu anatisungitsa tidzachisiya? Maudindo onse amene Mulungu anatibwereka, kaya mu mpingo kaya pa dziko, tidzawasiya? Kapena timaganiza kuti tidzakhala pa dziko lapansi pano mpaka muyaya? Lero lino mliri woopsa kwambiri kuposa COVID-19 umene Satana wayika pakati pathu ndikuti akutiyiwalitsa kuti pa dziko lapansi pano tonsefe tili pa msasa chabe. Ndipo chinthu chimene inuyo ndi ine tili nacho sure 150% ndikuti tonse tizafa, tifune tisafune, tonse tizafa. Zina sitili nazo sure, kaya mawa nzakhala chani, kaya mawa nzakhala wotani, kaya ndizadwala, kaya ndizakhala wotchuka chotani, kaya ndizakhala ndi udindo wotani, kaya ndizanyozedwa motani, sitikudziwa. Koma one thing we are sure nchakuti tonse tidzafa, tonse. Ndipo ndi imfa yokha imene imaonetsa tsopano chilungamo kwa aliyense, chifukwa zina zonse titha kunyengerera kuti mukati mwakuti, mukati mwakuti, ndikupasani mwakuti, koma imfa sitingathe kuyinyengerera, tonse tizafa. Choncho nchifukwa chake tikunena kuti tayiwala, Satana watiyiwalitsa chimenechi ndikutigonetsa tulo. Nchifukwa chake khalidwe lakudzikonda, kukonda udya chuma, zidani zopanda pake, kupondereza anthu osauka, kuchitirana nsanje, wina akamachita bwino kuposa ife, kwakula pa dziko lapansi pano. Pa dziko komanso muzipembezo ndi mipingo yosiyanasiyana. Ine ndikamakhala ndimadzifunsa kuti kodi akuluakulu aboma akudziwa mmene anthu m'midzimu akuvutikira kusowa chakudya ndi zinthu zina zosoweka pa moyo wawo? Akudziwa zimenezi? Kodi tikamalimbanirana maulamuliro, kulimbana za ulamuliro ndi ulemerero wa chaka cha 2025, msasa wathu uzakhala ulipobe? Tikudziwa, tili sure, tikudziwa kuti tidzafikako? Kodi bwanji ngati dziko, ngati nyumba ya malamulo, titakhala pansi ndikumakambirana za moyo wathu wa lero, makamaka za munthu wakumudzi wosauka, mphawi, ndikupeza njira zimene tingathe kumuthandizira munthuyo kuti asafinyike kwambiri? Zimenezi ndi zimene zingathe kutithandiza ifeyo kumanga tsopano msasa umene Paulo Woyera amanena uja, wosatha, wosapasuka, wosawonongeka. Ndimacheza ndi alendo ena akunja ndipo amandiwuza kuti ku dziko lawo anatsitsa zinthu zambiri zofunikira pa moyo wa munthu mtengo, ndipo mbali inayo boma ndimene likulipira. Nanga ifeyo muzipembezo mwathu, mipingo yathu yosiyanasiyana, tikukumbukira kuti pa dziko lapansi pano tili pa msasa chabe? Tikamakonza mapulogalamu athu, kaya ma strategic plans, kaya tikamatani, timaganizira kuti tili pa msasa ndipo msasa umenewu uzapasuka tsiku lina, ndipo ukapasuka ndizayenera kukayankha kwa Mulungu zimene ndinachita pa dziko lapansi pano. Satana watigonetsa tulo tofa nato, watiyiwalitsa kuti tili pa dziko lapansi pano ngati pa msasa chabe. M'malo mokonza msasa wathuwo, tatanganidwa kwambiri ndi kuzondana, kuchitirana nsanje, kuchitirana kaduka, kudana, kulephera kukhululukirana. Ifetu pa dziko pano tili ngati azimayi ogulitsa thobwa pa msika. Thobwa lililonse limakhala ndi makomedwe ake malinga ndi mphatso yophikayo. Mphatso imeneyo ndi yake, ndipo palibe amene angayilande ngakhale titamuononga munthuyo. Ngati mzimayi wina thobwa lake limatha msanga pa msika, palibe phindu kulimbana naye ngati thobwa lathu silimatha msanga ndipo timabwerera nalo kwathu mpaka namwina kukasanduka mowa. Chofunika ndikumufunsa luso lake mzimayi mzathuyo pakaphikidwe ka thobwalo, kuti nafenso tiziphika labwino nkumasangalatsa anthu ambiri. Choncho anthu andale ndi ogwira ntchito mboma akanati aliyense aone mphatso zimene ena ali nazo ndi kuziyika pamodzi mphatso zimenezo chifukwa cha ubwino wa dziko lathu lokongolali, sibwenzi ife tili osauka chonchi. Muzipembedzo zosiyanasiyana ndi mipingo yosiyanasiyana, nafenso tikanati titanganidwe ndi kusonkhetsa pamodzi zabwino zimene zikupezeka mu zipembedzo zosiyanasiyana, zimene zikupezeka mu mipingo yosiyanasiyana, kuti zipindulire Malawi aliyense, Malawi bwezi ali wokoma. Kuchitirana zabwinoko, kufunirana zabwinoko. Ndiye kukonza msasa wathu wakumwamba. Koma kochulukira ndi kunyozana, kusinjirirana, nsanje ndi kaduka pakati pa anthu opemphera, pakati pa anthunso osapemphera, komanso kuzondana, kudana ndi kuchitirana zoyipa mkati mwa chipembedzo chathu, mkati mwa mpingo wathu, motero kuti chipembedzo potsirizira kumaonekanso ngati ndale, monga mmene ananenera wolemba wina. Pa Chingerezi zimamveka bwino kuti "Sometimes church politics is worse than civil politics." Chichewa chake tinganene kuti nthawi zina ndale za muzipembedzo, m'matchalichi, m'mizikiti, zimakhala zoyipa kuposa ndale zapadziko. Timasosolana nthenga tokhatokha m'malo mokondana ndi kumathandizana. Satana watiyiwalitsa kuti ndife anthu amene tili pa msasa chabe pa dziko lapansi pano, ndipo dziko lathu limene tiyenera kumalikonzekera tsiku ndi tsiku ndi lakumwamba. Titasosolana nthenga, pambuyo pake ndiye tidzapindula chani? Tisayiwale mawu a Paulo Woyera mkalata yake ya kwa Korinto, mutu 5 ndime 10, pamene akunena kuti, "Pakuti tonsefe tiyenera kukayimirira poyera pamaso pa Khristu kuti atiweruze. Kumeneko aliyense adzalandira zomuyenerera molingana ndi zimene adachita pansi pano, zabwino kapena zoyipa." Mu Salimo 23 imene tawerenga ikusonyeza kuti mulembi palibenso china chimene iye akudalira koma Mulungu yekha basi. Akuoneka kuti mulembi ameneyu mwina wakwinyizika pena pake, mwina ali ndi adani ena ake amene sakumfunira zabwino, koma iyeyo sakutaya mtima, iyeyo sakuchita mantha, chifukwa akukhulupirira kuti Mulungu ndiye linga lake. Ndi chikhulupiriro chimene ine ndi inu tiyenera kumapempha kwa Mulungu tsiku ndi tsiku. Palibe amene sakumana ndi mavuto pa dziko lapansi pano. Aliyense amakumana ndi mavuto osiyanasiyana. Ngakhale mwana wa Mulungu amene Yesu Khristu anakumana ndi mavuto, koma sanataye chidaliro chake, chikhulupiriro chake mwa Mulungu. Choncho pamene tili kuyenda pa dziko lapansi pano, tiyeni tikhale anthu amene sitikuyang'ana kumbali ayi, koma tikuyang'ana patsogolo, ndipo tikukhulupirira kuti Mulungu amene timamkhulupirira, Mulungu amene timamdalira, salakwitsa ndipo sangatisiye tokha, azatiteteza. Muthenga wabwino tikuona chikhulupiriro chimene anali nacho mwa Ambuye uyu mayi Marita. Anakhulupirira kuti Ambuye Yesu ndiye mwini moyo. Marita akunena kuti, "Ambuye Yesu, inu mukanakhalapo inu, sibwenzi mlongo wanga Lazaro atamwalira." Komanso atafunsidwa Marita ngati amakhulupiriradi zakuti Yesu ndiye wopatsa moyo wosatha, osati moyo wa thupi lokha ayi wowukitsa Lazaro, Marita akuyankha ndi mphamvu, akuonetsa kuti amakhulupirira zedi kuti moyo wosatha ulipo. Inu ndi ine lero pamene tili kuperekeza gogo wathu okondedwa wagonapa Abrahamu Msusa, tikumbutsidwe zimenezo kuti moyo wosatha ulipo. Inde tikulira, tikudandaula kuti agogo atisiya, komatu apita ku moyo wosatha umene tonsefe tiyenera kumaumenyera nkhondo. Tiyeni titsimikize kuti moyo wathu pa dziko lapansi pano uli m'manja mwa Mulungu, ndipo tizikumbukira kuti munthu ndi thupi ndi mzimu pamodzi. Choncho tizichita zotheka zonse kuti tisamalire thupi inde, komanso tisayiwale kuti tili ndi mzimu woti tiupulumutse. Tisayiwale kuti pakutha pa moyo uno uliponso moyo wina umene tiyenera kumaukonzekera tsiku ndi tsiku. Ndipo monga Marita timutsimikizira Ambuye Yesu kuti, Ambuye, ine ndikukhulupiriradi kuti imfa simathero a moyo ayi, koma chiyambi cha moyo wina, ndipo moyo winawo ine ndikuukonzekera pakali pano. Kaya mundiyitana lero, kaya mundiyitana mawa, koma ine ndilokonzeka moyo winawo. Zaka zingapo zapitazo ndinakhala ndi mwayi kupita ku India kukapemphera 14 days pamanda pa Mother Teresa wa Calcutta. Unali ngati mbindikiro, tinalipo ansembe 50 kuchokera pa dziko lonse lapansi. Tsiku lina Mother General analankhula mawu amene anandikhudza kwambiri moyo mwanga, potipasa ngati ka spiritual reflection, mawu osinkhasinkha auzimu. Pa Chingerezi anati, "In life expect the unexpected. In life expect the unexpected." Moyo tiziyembekezera zimene sitikuyembekezera, ndiye kuti chilichonse moyo chitha kukuchitikira. Pachiyawo ndikalakwitsa abambo Rapoza andikonza. Muumi tujembecheye chilichonse, pakuti muumi panga chitikumanyirira kuti anamalayi une tisimbaneni mtunduchi samana patikuyembecheya chilichonse, kuti chilichonse kombereka kunde ndichira lero tuwiche umi wetu wosope wene mwambo jamanani. Chabwino, monga ndanena poyambirira paja, moyo wa malemu agogo Abrahamu Hassan Msusa, ineyo nditakhala nkumasinkhasinkha ndaona kuti iwowa Mulungu analenga kuti atiwonetse maphunziro ena, atiwonetse zinthu zina zachinsinsi zimene mwina ifeyo sitimazilingalira, kapenanso zimene mwina tazolowera nazo, ndipo sitikhala pansi ndikukhala pansi ndikusinkhasinkha. Chabwino, ndanena kulimba mtima kwawo, chifukwa tinene zoona, kuchoka ku shehe munthu nkuti nkubatizidwa pafunika kukhala olimba mtima. Komanso china chimene ineyo ndachiona kuti Mulungu pamene pamafuna kutiululira kanthu kena kake ndi chifundo chake, chifundo cha Mulungu chopanda malire, chimene sayang'ana kuti kodi uyu akuchokera kuti, uyu ndi ndani, uyu ndi mwana wa ndani. Mulungu yekha muchifuniro chake amachita zimene iye Mulungu wafuna. Ubwino wakenso ndi umene kuti pa tsiku lotsiriza tikamakaweruzidwa, aliyense akaweruzidwa payekha payekha, sakamufunsa wina kuti abambo Lapozo, tafotokozani za abambo Kimu, kodi munamva chani? Ayi, tonse tikakhala pa line, kaya kuyambira apapa, macardinals, ma archbishops, ma bishops, azibambo fumu, mpaka na nsemino omalizira, tonse pa line, aliyense mwamweruza yekha yekha. Ndiye ndanena kuti kugwirizana kumene kunalipo pakati pa bambo amene iye ndi mtumiki muchipembedzo china ndi mwana amene iye ndi mtumiki muchipembedzo china ndi phunziro limene agogo Abrahamu atibweretseranso panopo, ndipo ndatsindika kale koyambirira kuja. Palibe chifukwa choti anthu azipembedzo zosiyanasiyana ndikumakangana ndikumanyozana, ayi, koma kulemekezana. Ine ndawadziwa kumapeto agogowa, mina milungu ingapo yapitawo kapena masiku angapo apitawo, pamene ndinapita ku Mulibwanji Hospital kukayendera, kukawaona ku chipatala, tinapemphera limodzi 11 la korona, ndipo ndinachita chidwi kwambiri ndi mmene amapempherera ndi chikhulupiriro. Anthu amene amawadikirira ku chipatalako amandiwuza kuti ngakhale akumva ululu kwambiri, koma nthawi zambiri akumapemphera ndipo mofuula. Panopo ananena kuti mapemphero 3, koma ine kuchipatalako ndapemphera nawo bwino mapemphero 4, ndipo mpaka napanga video clip natumizira Ambuye Yesu ali ku Holland kuti bambo anu lero mumve mene akupempherera, atati athu muli mmwamba, ndipo ata manja awo atapanga chonchi mmene amapemphera. Ndikukhulupirira kuti Ambuye ujeni video imene muli nayo, atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu. Atate athu muli mmwamba, tikuoneni Maria, ulemu komanso kulapa. Tinapemphera limodzi ndipo ine ndinagwidwa mu mtima kwambiri poona chikhulupiriro chimene iwo anandionetsa pakapempheredwe kawo. Choncho akutiphunzitsa, atiyitana panopo. Ndanena kuti tili mklasi tonse tili standard 1, kaya tili ma PhD, kaya tili ma masters, kaya ma diploma, kaya ma bachelors, tonse panopo tili standard 1. Ndiye tikuti Mulungu ndi wachifundo chopanda malire, chifukwa mmene macheza ndi Ambuye Yesu tsiku lina anatiuza kuti pamene Ambuye Yesu anasankha kuti akhale wansembe, akuti tsiku lina nanga iwo sali ashehe, anawuza Ambuye Yesu kuti wasankha kupita ku Jehena iwe. Ndiye tamva Kuti 2004 Ambuye Msusa akutulukapo atazozedwa kukhala bishop wa Zomba, akuti anapita ndikugwada, "Mundibatize basi, mundibatize, mundibatize basi." Ndi Ambuye Msusa mosereulasi anakuti, "Ah, inunso mufuna mupite na ku jehena?" Mwina asatikaneni kuti, "Ah, mufuna mundiperekeze ku jehena?" Ndi anawuza kuti, "Ifetu kukatolika sitimangopereka ubatizo chisawawayi, inu mwina kukhala pa maphunziro." Nchifukwa yake tamva akuti pa 31 December 2006 ndi pamene analandira ubatizo, kusintha dzina lawo la Hasani kukhala Abrahamu. Mbiri yosangalatsa kwambiri, mbiri yosangalatsa kwambiri. Ndiye abale ndalongo okondedwa, chifundo cha Mulungu chilibe malire, ndipo ife anthu amene Mulungu watiyitana mu zipembedzo zosiyanasiyana kapenanso mipingo yosiyanasiyana, tiyeni tizikhalira limodzi, tiyeni tiziyanjana. Ine nditha kupereka chitsanzo changa mmene ndimalandira unsembe 1985 pa 27 July. Amayi anga anali atangobatizidwa kumene, ndipo sindikudziwa ngati amamvetsa zimene zimachitika, koma anandiperekeza kwa malemu Ambuye Asolali atandigwira phewa linali, ndipo phewa linali anandigwira amalume anga amenenso anali achisilamu kwambiri, Chesa Alimu Adini, amwalira posachedwapa. Ndipo ine kumaliro kwawo ndinapita, ndipo anali maliro apamwamba kwambiri, ndipo shehe amene analalika pamenepo ine ndinamuyamikira chifukwa anandigwira moyo kwambiri. Malaliko amene analalika shehe tsiku limenelo, nakakhala nawo azibale anga ena ambiri takayika ku chisilamu bwinobwino, kupita kukhala nawo akamapemphera la ilaha illallah, kuimba nawo la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Sikuti ineyo pamene ndapita khaya kumaliro kwawo, pamene ndayanjana nawo, ndiye kuti ineyo ndasiya chikatolika changa. Hayi, sindinasiya, sindinasiya ayi. Nyimbo zimene amayimba pa tsiku la ordination yanga ndimakumbukira. Nanga si ambiri anali achisilamu amene anabwera ku ordination, ndiye kwa iyo ndimaona ngati kuti anasandutsa ngati chinamwali, nyimbo zakuchinamwali. Asolali mwana ali kuti wakubayo. Koma takula choncho m'mabanja mukupezeka wina wa Anglikani, wina wa CCAP, wina wa Mboni za Yehova, wina wa Chisilamu, banja lomwelo. Maliro kuchitira limodzi, ukwati kuchitira limodzi, ndipo palibe chifukwa. Huyu ayi achisilamu afuna akauchekera kuti sukulu yakuti, huyu ayi akhristu akuti apya mtima apangiza kuti, palibe zimenezo. Mulungu akatilanga nazo, sitikapulumuka nazo ayi. Ife ya Khristu sitikapulumuka nazo, ife inu ya Chisilamu simukapulumuka nazo ayi. Tiyenera kukhalira bwino limodzi, ndipo zimene zachitika apapo kwa ine ndaona kuti ndi Mulungu amene akufuna kutionetsa kudzera mu imfa ya agogo okondedwa Abrahamu Msusa. Tiyeni tipemphere, tipempherere mzimu wa agogo, chifukwa pamene anali moyo kaya zidzukulu zawo ana awo amapatsa mphatso zosiyanasiyana, koma tsopano mmene amwalira mphatso yayikulu imene ife tingathe kuwapatsa ndi mapemphero. Ndipo mapemphero akulu amene ife tingathe kuwapatsa ndiye nsembe ya Ukaristiya, ndi imene akuipereka mwana wawo uyu apa, nsembe imeneyi. Tipempherere mzimu wa gogo okondedwa Abrahamu Hasani Nsusa kuti uwuse mu mtendere wosatha. Agogo chensusa ajende chenene. Pataka simane nambuje Yesu. Mukakakumana ndi Ambuye Yesu amene mwakhala mukuwasakasaka pa moyo wanu pa nthawi yomweyi yonseyi, mukakondwere naye. Ndipo ndili ndi chikhulupiriro kuti agogo amene mwagona apa mukavina, mukasangalala. Ifenso tikamaliza ulendo wathu tidzakupezani komweko, muzikatipempherera nafe kuti tisiye nsanje, tisiye kaduka, tisiye kufunirana zoyipa, tikhale anthu okhulupirira Mulungu, okhutitsidwa ndi zimene tili nazo, oyamikirana ngati wina akuchita bwino kuposa ife.